Hindi ko po yung withdraw. Pumunta rin naman ng bangko mamaya. Buwan ng pagkakata na. Ayun, doon pa napili. Yun! Tang-iaso to. Hey! Ayun! Naina kayo. Lagtag, tita. Oh, talaga. Ay! Ay, ganyan. Pantawa ko. Yeah, you want what you know? Kalta, aso din daw yun. Aso din daw yun. Inalikan. You want come? Fucking dog. You want come? Okay. Ano daw? Dakot. Dakot. Ay, naku, pag-selos-selos yung sinasabi. Ay, niya naman lapitan, no? Nahihiya sige. You want come? Shoot! Saan ba? Maano to makapaglaro eh. You want? Wrestlingin eh. Tanda mo, mabigat yan. Bigat ka, baka i-wrestlingin mo. No. Hey, hey, No. hey. No. Nagagalit. Stop. Nakagat eh. You want? No. Aso din daw yun. Hindi daw nagalaw. Yan, yung statua. Ba't daw yun hindi nagalaw, sabi niya? Jay, doon naman. Jay, isampay mo nga yun. Pakisampay mo nga. Ihian mo yan? Ihian mo yan? Nagagalit ka isa? Tama na.